ndagi, ibwere, ndagi, ibwere, ine dzina langa ndine, sekerani kufa kwina. Ndipo saini ya dzina langa ndi imeneyi. ine dzina langa ndine Esther Hara. Ndipo saini ya dzina langa ndi imeneyi. Takulandirani ku pologalamu ya tiwerenge mu chiyankhulo chogwiritsa ntchito manja. Ndipo akukupatsirani nkhanizi ndi a bungwe la Malawi National Association of the Deaf, MANAD, mothandizidwa ndi bungwe la All Children Reading, ACR. Lero tiwerenga nkhani ziwiri zotsangalatsa kwa ophunzira a makalasi ang'onoang'ono aku purayimali, komanso wina aliyense. Nkhani iliyonse ili ndi mutu, mawu atsopano, masayini ake, komanso mafunso. Ndiye tiyambira pati? Poyamba tiphunzira mawu atsopano komanso masayini omwe akupezeka mu nkhaniyi. Khalani omasuka. Kambuku, mawu atsopano, nyama, yi, a, a, nyama, kambuku, ka, a, b, u, ka, u, kambuku, nkhalango, ka, ha, a, l, a, g, o, nkhalango, ziweto, z, i, wi, e, t, o, ziweto, fisi, f, i, s, i,
fisi, chire, t, k, h, i, r, e, chire, saini yomwe yakusangalatsani ndi iti? Ine yandisangalatsa ndi ya liwu loti t, k, h, i, r, e. Saini yake amasayina chonchi. Tsono bwerani pafupi tionere nkhani iyi limodzi. Mutchere khutu chifukwa pa mapeto ake tikhala tikufunsa mafunso. kambuku amafanana ndi mphaka komanso vumbwe. Iye ndi wokulirapo koposa galu. Kambuku ali mgulu la amphaka akuluakulu opezeka mutchire. Mgulu limeneli mulinso mikango. Akambuku alipo amaonekedwe osiyanasiyana. Ena ali ndi mawanga akuda pomwe ena ali ndi mawanga ofira pang'ono. Kambuku ali ndi thupi laling'ono koma lamphamvu. Kambuku wamamuna amaoneka wamkulu kuposa kambuku wamkazi. Kambuku amalemera makilogalamu pakati pa 50 mpaka 54. Amakhala ndi moyo zaka pakati pa 12 ndi 17. Kambuku amathamanga pafupifupi makilomita 51 pa ola limodzi. Iye sakonda kukhala pamodzi ndi nyama za mitundu ina. Kuno ku Malawi akambuku amapezeka mu nkhalango zotetezedwa monga za kasungu, nyika, liwonde ndi nkhotakota. Amapezekanso mu nkhalango zina zowirira. Mu nkhalango mumapezekanso nyama zina monga agwape, akalulu ndi afisi. Akambuku amapezekanso ku mayiko ena
monga India ndi China. Akambuku opezeka ku mayikowa amasiyana maonekedwe ndi omwe amapezeka kuno ku Malawi. Akambuku amadya nyama yokha. Iwo amagwira nyama monga akalulu, mbewa, agwape, mbalame ndi anyani. Akambuku samadya nyama yakufa kale. Iwo amafuna kuti agwire nyama ndi kupha okha. Nthawi zina kambuku amalowa m'mudzi ndi kugwira ziweto monga mbudzi, nkhuku ndi abakha. Kambuku amatha kugwiranso agalu. Kawirikawiri kambuku amagwira nyama usiku. Masana amakhala akupuma m'mphanga kapena mu mtengo. Kambuku ali ndi miyendo yayifupi ndi zikhadabo zakuthwa zomwe zimamuthandiza kuti azikwera mu mtengo mosavuta. Iye amatenga nyama yomwe wagwira ndi kukadyera mu mtengo. Kambukuyu amachita izi poopa nyama zina monga fisi ndi mkango kuti zingamulande. Akambuku akabereka ana amawasunga m'mphanga kapena pamalo ena obisika. Iwo amachita izi ndi cholinga choteteza anawo ku nyama zolusa. Pa nthawiyi anawo amakhala ndi mayi wawo mpaka atafika pa msinkhu woti angathe kusaka chakudya ndi kuziteteza. Mafunso. Funso loyamba. Kambuku amafanana ndi nyama ziti? Funso lachiwiri. Akambuku alipo a mitundu ingati? Funso lachitatu. Mayiko ena omwe amapezeka akambuku ndi ati? Funso lachinayi. Ziweto zomwe kambuku amagwira ndi monga ziti? Funso lachisanu.
akabereka ana akambuku amawasunga kuti? Kodi mwasangalala ndi nkhani iyi? Ine chandisangalatsa ndi choti kambuku amatha kuthamanga mtunda wokwana makilomita 60 pa ola limodzi. Ine ndaphunzira kuti kambuku amadyera mtengo nyama imene wapha. Inu chakusangalatsani mu nkhani iyi ndi chani? Munakhonza mafunso? Ndikukhulupirira kuti munakhonza. Ngati munalakwa, osadandaula, mulinso ndi mwayi woonera kachikena nkhani iyi. Chabwino. Nkhani yachiwiri ikubwera. Dikirani pomwepo. Mpanda kwawo akanidwa. Mawu asopano. Mbalame. Bu. A. L. A. E. Mbalame. Mbuzi. Bu. U. Z. I. Mbuzi. Ng'ombe. G. Nkodolelo. O. Bu. E. Ng'ombe. Nkhumba. Ka. Ha. U. Bu. A. Nkhumba. Abwenzi. A. Bu. Wi. E. Z. I. Abwenzi. Kanema. Ka. A. E. A. Kanema.
makoswe a k o s wi e makoswe nkhosa k h o s a nkhosa zifuyo z i f o yi o zifuyo taphunzira mawu ndi masayini atsopano. Inu chakusangalatsanimo ndi chani mu nkhani imeneyi? Ine ndaphunzira kunena molondola liwu loti z, i, f, u, yi, o. Zifuyo. Ndipo tsopano ndikulingalira momwe ndingasayinire liwu limeneli. Ndiwe mfana oganiza bo. Tiye tipitilize kuonera pulogalamuyi. Kumbukirani kuti pali mafunso pa mapeto ake. mpanda kwawo adali mleme wachuma. Iye amakhala mdera la mfumu phanga. Mpanda kwawo adali ndi zifuyo zambiri monga ng'ombe, nkhosa, mbuzi ndi nkhumba. Mpanda kwawo adali ndi nyumba yayikulu yoposa za anthu onse oyandikana nawo. Iye ankakhala yekhayekha. Mpanda kwawo ankakonda kuonera kanema m'nyumba mwake. Mwadzidzidzi tsiku lina mpanda kwawo adadwala. Iye adafowoka kwambiri. Mpanda kwawo sadathe kutumiza uthenga kwa abwenzi ndi anansi, kotero padalibe yemwe adabwera kuzamuona. Iye adasowa womutengera ku chipatala. Matenda adakula. Chifukwa chosowa chisamaliro, mpanda kwawo adamwalira.
Mmodzi mwa oyandikana nawo ataona kuti mpanda kwawo sakuoneka, adakasunzumira pa dzenera. Iye adadzidzimuka poona kuti mpanda kwawo adali atamwalira. Iye adathamanga kukawuza anzake. Abwenzi oyandikana nawo adati, mpanda kwawo wamwalira. Tiyenera kukawawuza abale ake za malirowa. Abwenzi aja adapita kwa mbalame. Atafika adati, m'bale wanu wamwalira, tiyeni tipite limodzi. Mbalame zitafika ku maliroko, zidayang'anitsitsa mpanda kwawo. Izo zidati, uyu si m'bale wathu. Ife tonse tili ndi nthenga, koma uyu alibe. Choncho si m'bale wathu. Mbalame zonse zidabwerera kwawo. Abwenzi a mpanda kwawo aja adavomereza zomwe mbalame zidanena. Iwo adati mpanda kwawo alibe nthenga. Ndiye kuti sanali m'bale wawodi. Mmodzi wa abwenziwo adati, mpanda kwawoyu ayenera kukhala wa ku banja la makoswe. Iye akufanana nawo. Abwenzi aja adapita kwa makoswe nati, m'bale wanu wamwalira. Tiyeni tipite limodzi. Makoswe atafika ku maliro, adayang'anitsitsa mpanda kwawo. Iwo adati, uyu si m'bale wathu. Ife tonse tili ndi michira, koma uyu alibe. Choncho si m'bale wathu. Makoswe onse anabwerera kwawo. Abwenzi a mpanda kwawo adalephera kupeza abale ake. Mfumu phanga itamva zimenezi idamva chisoni. Iyo idalamula anthu ake kuti akamuyike ku manda. Mafunso. Funso loyamba. Tchulani dzina la muzi komwe mpanda kwawo amakhala. Funso lachiwiri. Kodi mpanda kwawo amakhala ndi yani? Funso lachitatu. Ndikuti komwe abwenzi a mpanda kwawo adayamba kupita ataona kuti iye wamwalira.
Funso lachinayi. Kodi Makoswe adamukana mpanda kwawo ponena kuti chiyani? Funso lachisanu. Kodi mfumu Phanga idalamula kuti chani? Amenewo anali mafunso ophweka, si choncho? Ngati mukuganizirabe za mayankho olondola, musadandaule chifukwa choti mukhala ndi mwayi owuneranso nkhaniyi kachikena. Chabwino. Tsopano tafika kumapeto kwa nkhani yathu yachiwiri komanso ndi nkhani yomaliza kwa tsiku la lero. Tionananso tsiku lina. Tapita.